Katukad ti Basol. Tinapalabas. Nagtuloy latta ti panagiwaras da dinggas iti groceries. Ket natakwatan da nga agpapan ka ni Don Juan. Ket agiwarwaras met. Ket nawadwad a kwarta ti inwaras da. Lumabas kuman da dinggas ken dagimay iti rangtay. Tapno agiwaras da iti dayta barangay. Idi nakita da nga adda tattao iti rangtay. Napanda tinakwat no anya ti mapaspasamak. Ket naamuan da nga dagayam timpuak iti nasao a rangtay. Impakamumat dayta ni Jonas iti bosda ani Don Juan. Isu anapan mat nakipagladingit iti namatayan. Inyawat na ti kwarta iti baket nga apong tinatay. Ngem saan nga inawat ti baket. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Di mo kayat nga awaten ti kwarta nga ited ko? Saanen, Apo Mayor? Taapay. No awatek na ita kwarta. May subli ka di ti biyag, ti apo ko. Aniya. Ti rumbang nga aramidam, Apo Mayor. Katlapdam ti droga. Aniya. Dayta ti kasayaatan nga aramidam. Tapno saanan ama ulit. Ikas itinapasamak iti apok. Ha? Droga! Wen, dayta tigapuna anatay ti apok. Adaw tinakas ama paspasamak dito'y ili tayo. Gapo iti droga. Anya ti aramidam, Apo Mayor. Apay nga agtultuloy latta ti panagraira ti droga dito'y ili tayo. Ha? Dayta kumati ipangpangrunam, Apo Mayor. Paksyatem ti droga dito'y ili tayo. Ay, umay kayaban. Tasikat imang misa iti apok padre. Ngamen, timpak ijarang tay kat natayan. Ay, kunada nga agtrog-trog ati apok. Iso akas jati naramid na. No apay ngamen nga damot ng droga dito'y ili tayo. Natay manan? Gapo iti droga? Ay, ti apo, padre. Nagsakit, tinakam ko. Tay na'y aywanak aging ganim makal. Agam apay akastoy, tinagbanagan na. Nana, makipagladingi taklaunay kan ka. Idi pa'y lang damadmadlaw ko itiray ito nga ili. Agra-ira talaga ti droga. Anya ti araramidan dagiti agtur ay padre. Apaya di napaksyatan ti droga dito'y ili tayo. Manupay ti matay. Gapoy ti droga. Sige, Nana. Mapanta ni Jebalayo. Tamisa ti apuyo. Agrubatan, Sonya. Inta makimisa. Wan, Ma'am Donna. Kayat ko ang makita ni Boy. Sigurado ang mapan makimisa day chay. Saan nga rod ati makimisa ti gagaram, Ma'am? No di kat ingkasarakan ni Manong Boy. Wan, ijay simbaan ti sigurado apakakita akan ko na. Ala inta nga raw da nagpalas, Ma'am.
tamapantan iti simbahan. Agmay-may sa ka nga imay, boy. Kadwak na nang dagimay kan tatang dinggas. Imunada ni ti uneg. Nagbatiak dito ruwar. Tadi kamot ngamin naura itay. Ala, intan iti unag. Boy! Aday ta ni Donna. O sige, panawan kayon. Saan? Agidan ta sumrak dita simbahan. Natangkan at talaga ti ulong, Joy. Talaga kaya mga agawam kanya ti boyfriend ko. Saan ko nga agawan kan ka ti boyfriend mo, Donna? Donna! Saan lang ang atong pati maramanam kanyak, Joy? No di mo nikilikan ti boyfriend ko. Di mo ulitin ti mangtong pa kanyak, Donna. Tano ulitin pa'y. Balsan ka. Joy, anya ti mapaspasamak dito'y. Tinungpanak dahito ya babae. Ha? Kaasimat. Ngamin, kaslaison ti kumamkamat iti lalaki. Anya? Intan Adeline. Makitam itati inaramid mo, Donna. Isupayan ti sakit mo. Asino ka di ti kayan ayat mo? Siya ka di wano ni Joy. Ditakan. Boy! Ti awanan bain. Pinanawan na kon. Anya? Tinong pa na ka ni Duna? O, nanti. Ay! Jak kaya ti ugali ni Donna. Ala, sumardeng kayon. Mangrugin ti misa. Agsasarita tayon to, kalpasan ti mesa. Tunggal Domingo, umay tayo makimisa, kadenggan tayo ti mensahe ti Diyos kada tayo. Kang runaan na, ti ayat amakuna. Ayatan nyo ti tunggal maysa, kuna ti apu, yam apay nga rod, adita yaplikar iti biyag tayo. Anya ti aramidan tayo. Taapay akastoy ti mapaspasamak diti ili tayo. Kakabsat ken Kristo, manupay abangkay ti misaak kapoy ti droga. Ayan ti ayat iti puso tayo. Kakabsat ken Kristo, awan serbi ti kinabaknang, no agbasbasol tayo met iti Dios. Ulitek manen kakabsat, itinaldaw-aldaw a panagbiag tayo, intay kuma iaplikar kan ibiyag day tingayat, ta iso ti pagayatan ti Dios. Mayat ti sermon mo, Padre Mateo. Magustuhan. Kaya't husto ka. Naskin lang nga agiin na yat tayo. When Senyor Astor, kastati may parbeng. Anyater aramidan ti agturay, Padre Mateo. Apaya di nakita ti mapaspasamak dito ili tayo. Amok akasta ti turong ti sermon mo itay. Saan ka di? Senyor Astor, ti sermon itay, kat para kada tayo amin. Sige lang, Padre. Ulit-ulitan ti sermon mo. Iti kasta. Marengreng ti agturay. Kadagbalbaliw. Tanya ti ammom. Nga amangan kit dimet no iso ti pagtataudan ti droga. Anya? Ala, mapanakon, Padre. Tamok nga umay nakakasarita ni Apo Mayor. Sige nga rod, Senyor. Pagbagam ti Mayor. Intayon mang restaurant, akas iti sigod ngar aramidan tayo, tunggal malpas ti mesa. Sige. Mapantayo iti sigo da restaurant apang panganan tayo. May mayat nga agpay soy jay, tatang. Adayo, ngam na ulimak. Intayon, Joy. Ayaba matandi at akadwam. O, nanti. Kababain samot no sumurutak manan. Saan, Adeline? Intayo kit din. Ah, Joy, Adeline. Ito ko check ti pagluganan nyo. When, boy?
Ato iti kwarta para kan ka, Padre Mateo. Pang personal mo. Igatang mo iti kayat mo agatangan. Saan ko kasapulan ti kwarta, Apo Mayor? Oh, si kamot lang tinagkuna. Nga, ayatem ti padam a tao. Saan ka di? Kasta ti sermon mo itay. Kat para kaniyak, ikan ka iti kwarta, kas panagayat ko kan ka. Awan parikot iti dayta banag, Padre Mateo. Tasyak, ibinglay ko ti ayat nga adda kaniyak. Apo Mayor, aduuna yan titulong nyo ti simbaan. Nasaysayat na idulin nyo day ta kwartayo. Saan? Saan, Padre? Awatem, taparakan ka daytoy. Makunak manen, Apo Mayor, ladingitek, ngam saan ko mabaling nga awatan ti kwartayo, agyaman aklangan. Pabainan na kadi. Saan, Apo Mayor? Ngam kukwamlat ta day ta kwartam. Diya kaya ti mapabainan, Padre Mateo. Apo Mayor, pasensya ka launay. Ngam talaga adyak awatan ta kwarta ngay ditan. Dayjay da boy, ma'am. Nagsardong ti kutseda. Surutan tayo da. Umaykan, surutan tayo da, Sonya. Ma'am, ang mga numabainan kalaang. Intakit din. Surutan tayo da. Kat pabainak mananday jay ajoy. At dadado na kan ti katulong na. Sinurot da tayo itoy. Agtanang kayo lang. No apay pila si murot da. Naira na siguro nga umay damot mangan ditoy. Ayaban yu kit dita ditoy. Tagsasango tayo amangan. Saanan, tatang? Bayan tayo lat taida. Oh, dito'y gayang tipang pangalan niyo, no kastoy a Domingo. Ah, sige Duna, agtugaw kayo. Umay kayo, agsasango tayo. Aglalang lang tayo amangan. Hoy, Joy, tumakder ka dita. Umalis ka ititugaw. Kaya't ko ang kaabay ni Boy. Awan tarikot. Boy, agkaabay ta, ha? Ngamin, nabayagan adi kasi marungkar kanya. Sige, ag-order tayo pa iti makan. Jonas, kabaalan nyo kadi akamagan ni Padre Mateo? Diya kaya ti tinor ti sermon na nukasta amang misa. Big Lord. Kamagan nyo, katikan nyo iti pagnagman na. Parigaten nyo iti husto, tapno tanangen na ti panagsersermon na nukasta a Domingo. Big Lord. Karkaritan nakday jayapati, pinabainan nakpay. Di na inawa ti kwarta nga ited ko kan kuana. Kasta ka di, Big Lord. Nasaya atakan kuana. Ngampasagidan nukasta nga agsermon. Sige, Big Lord. Kamagan mi tayo pa di. Saan niyo apatayan? No di kat parigatan niyo. Nalawag. Big Lord. Ala.
agunay kayon. Masurunap ka talaga. Naglugan pa lang ang dajoy iti kotse ni Boy. Wan tasaan akayat ni Manong Boy nga itulod mo ni Joy, ma'am. Siguro, agamak nga ulitam ti kas iti inaramid mo idi. Talagang ulitak ko ma. Kadakdakas pa'y ti aramidak kumaitan. Nga anya, ma'am. Mapan ko iti iti deraas. Ha? Talagang aramidak sa niya. No intulok ko man ni Boy adito'y kotse ti pagluganan ni Joy. Ma'am, kasla aganyan ayat na iti panagkita. Kat iti pa'y sango tinagtugawan ni Joy. Inlukatan pa'y ni Manong Boy iti ridaw ti kotse. Agraraman nga minday chay a babae. Mang Dona, saan nakansamot nga ayatan ni Manong Boy? Anya? Amang ano na ilaw ang laang nagaramkan ka, Ma'am Dona. Ngamin, no ay ayatan na ka, iparik na na kumat ipanagayat na kan ka. Saan mo't tamas na patpadagpay ni Joy, ngam iti si ka. Ha! Jak itulok akasta, Sonya! Kasalun no kasta, ma'am. Balsak day chay a Joy! Sige, urayan kayo dito yung ti simbahan. Ingkay nga rod kasarita ni Padre Mateo. Kinasarita nak namin ni Padre iti agsapa. Sakbean nagrugi ti misa. Akayat na kami kano akasarita ken ni Joy. Apay adi mo imbaga itay nalpas ti misa. Ta kinasarita ta kuman. Amang ano akor urayan. Ay na, nagadwa kasarsarita na, no kas jamal pas ti misa. Iso nga italaangan. Sige, ingkayon. Kat agurayak dito yung kotse. Amang ano napatag ti ibaga kada kayo ni Padre. Agyaman na, data kayo Joy ken Adeline. Na kayo tiket ko mangidaulo ti grupo dagiti agtutubo diti simbahan. Sige, Padre. Uwan Padre, ikarigatan ming aramiden dayta, para iti pagsayaatan ming agtutubo. Agyaman na klaunay kada kayo. Bayan niyo, Padre. Agawis kami iti kakadwaming agtutubo. Para iti grupo, abuklan mi diti simbaan. Sapay kumataado ti maawis. Nasayat launay dayta, kaya't agyaman akmanan ti tulong. Anya ti ko na ni Padre kada kayo. Kaya't naada kami ka ni Adeline ti mangidaulo iti grupo dagiti agtutubo. Kasta ti kunana, boy. Tagtalag kano kada kami ken ni Joy. Nasayat no kasta. Sapay kumangarod ta ado ti maawis nga agtutubo. Wan nga rod Ngamin, kadwan amat matay dito ili tayo kat agtutubo. Agar aramat da kano iti droga. Ha? Wan nga rod. Ay, no apay ngamin nga agraira ti droga dito ili tayo. Ala, intayon. Itulod kayon ijay dagos yun. Joy, adda na idulin ko ako pia ti anti-drugs. Huh? Wan, maipapan iti droga day jay. Anasken kano aliklikan ti droga. Tamabalin nga ipatay mo. Kasta tilinaon da di asurat. Kat, Inwarwaras mi day jay iti high schoolak. Ngam, naidulin ko day jay. Tamay saak mo't iti an nagiwaras. surat? Wan, bayam ta alaag to. Kat, kopyaan ta. Taiwaras ta. O sige, makatulong day ta kadagiti agtutubo. Amom ka di, Joy. Day di Francis Armida ti akin surat iti day jay. Francis Armida? Wan, ngam idi na tayon. Nagtuloy lata ti grupo a binangon na. Kat may saak a miyembro. Kinapudno na. Nakaadalak gaputa may saak at tinulungan ti grupo. Kasta ka di? Ngam, awan mo't tanday ti a grupo. Nagsardangan. Apay? Awan mo't ngaminan day di don niya magdaasigod amang idadaulo. Natayan. Kasta gayam. Wan, ragsak tinagan day ti a grupo mi idi. Ah,
Kat sipod idin, nagsardeng mutten day ta a grupo mi, nga aging gaita. Kasta? Ngam, mabalinmat nga isubli tayo. Datayo nga agtutubo ti mangituloy. O sige, awan parikot iti dayta. Ibagatan to ken ni Padre Mateo. Sige, agtitinulong tayo para iti pagsayatan tayo nga agtutubo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukan, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukan ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.